casa, a ver. Uno está conectado. Vamos a hacer después macana. Este va ahí. Azul allá. Gris de este lado. Ya tenemos eje que sacamos roto. Sí, partido ahí. Miren cómo está. Ya tuvo buena limpieza antes de sacarlo. Pero bueno, mira la parte de abajo. Acá está el eje nuevo para hacer el cambio. Con sus tornillos. Tambor limpio. Tambor ya no tiene nada de cerro. Sí, sin cerro el tambor. Y la parte de abajo. Bueno, ya tenemos todo. Rodamientos SKF para este Dread Extreme Blue. Lleva el rodamiento 6205 para la parte externa y 6204 la interna. Retén nuevo. Estos son unos retenes, dos DBH, ¿sí? DBH 5130, muy buen retén. Ese que lleva extranjero a la parte interna. ¿Sí? Acá el rulimán más chico y adentro el rulimán más grande con este, que tiene que ir hasta el asiento. Vamos a limpiar el asiento con un capito y después poner un poquito de grasa para empezar a introducir que es más fácil. Limpiando para sacar cualquier impureza, porque piensen que si queda una piedrita, una tierrita, eso va a dejarnos el retén torcido y nos va a molestar después. No va a quedar como corresponde. El retén tiene que quedar derecho. Bueno, acá corto para poder seguir. Bueno, vamos a ponerle un poquito de apenitas de grasa acá para que entre como corresponde y entre bien cómodo el rulimán. Hacemos bien. Ya igual el rulimán viene con aceite, ¿sí? Viene bien, con una pequeña de aceite, pero lo estamos ayudando para que pase bien y no haya ningún inconveniente. A muchos les ponen también aceite, sí, también está permitido, está muy bien, cualquiera de las dos prácticas. Lo vamos a poner acá, sí, lo empujamos, siempre se va golpeando despacito, se golpea acá, siempre se va golpeando con los tres. Nosotros vamos a utilizar el rulimán viejo que sacamos, para no golpearlo, lo tenemos acá abajo. Yo estoy trabajando, miren, ¿dónde lo apoyo? En un balde. Lo apoyamos en un balde para que tenga un soporte. Para la golpear y no lastimemos nada. Vamos a ir al rulimán viejo, ahí, y así vamos a ir golpeando despacito en forma de cruz. Muy bien, continuamos. El rodamiento ya está dentro, ¿sí? Como corresponde, se golpean despacito cruzados, para que se los claven. Ya tiene contralaza y mientras también el retén, para que pueda estar lo mejor posible. Vamos a ir acomodándolo, ¿sí? Ahí lo ponemos despacito. Ya prácticamente está, mira, ya está. Pero vamos a ir con el retén viejo. El retén viejo le vamos a ir golpeando para que vaya entrando como corresponde. Ahí se me complica algunas manos. Sí, bueno, ahí un poquito. Ahora vamos a cortarles como esto como queda. El retén ya lo golpeé con otro despacito, fíjense, quedó al ras. Ya está al ras, así que ahora lo que queda es poner la cuba, una cosita. No se olviden de este retén. Este retén hay gente que debe de poner mucha silicona. Siempre limpia, bien limpio el retén. Limpiando bien, sale el silicona y después, acá se cortó, pero es nada.
Total, está ahí arriba y no va a ser ningún inconveniente. Le ponemos silicona por todo este contorno, todo el contorno, sin exceder en todo el contorno, para poder pegar cuba con cuba después. ¿Sí? No tiene que ser cantidad, porque si no, cuando aplastan hace efecto, el alfajor ya luce muchísimo para todos lados. Y si eso sale para acá, cuando empieza a girar el tambor, va a ser un ruido raro del cliente. Con nosotros no vamos a estar. Entonces, pongan apenas, y luego yo pongo la cuba. ¿Sí? La cuba frontal, obviamente, pues esta es la tercera. Vamos a proceder a poner el tambor tiene que quedar derecho. Una vez que lo ponemos, vamos a girarlo para que quede derecho. Pues si no está muy derecho, también, si no calza bien, va a ser un efecto de ruido, no va a molestar. Entonces acá, asiento, para que entre bien y no nos mueva. Para que entre bien el asiento, me traje un poquito más. Para que se entre bien. Bueno, ya lo pusimos, ¿sí? Empujamos un poquito para ver que haya calzado bien. Y mira, empezamos a girarlo para notar que no tenga ningún efecto, ¿sí? Que nos quede torcido, no se bambolee para ningún lado. Muy bien. Contour número 8. Vamos. Siempre ajustamos cruzados, ¿sí? Vamos a subir acá y acá. Eso. Acá. Este, acá. Y seguimos acá también. Acá abajo. Cruzamos acá. Bueno, ya lavar ropa sin ruido. Podemos decir que ya el cliente va a estar contento.